Светлы дзень, гасцей вітаем, да ўвагі запрашаем. Сёння свята свят Храство, Езуса Хрыста Раштво. Пачынаем, пачынаем, прадстаўленне адкрываем. Паглядзіце, пастухі стаяць на ўзгорку, між сабой вядуць гаворку. Ой, глядзіце, зорка! Дзе яна? На ўсё неба зяе, зямлю сагравае. І вялікая такая, яркая и золотая. Золотая, светлая. Подойдем поближе, наглядимся, подивимся. Гэта зорка непростая. А якая? Чароўная? Не чароўная, святая. А чаму яна святая? Вось не ведаю, не знаю. Толькі думаецца так. Гэта зорка — Божы знак. Хлопцы, хопіць у захапленні стаяць. Трэба авечні ахраняць. А вось ідуць тры каралі з чужой няведамай зямлі. Я король Каспар. У меня от Бога дар. Я з маленства не лянился, а молился и учился. Разуметь привык, коровы мы, и звярыны рык, и птушыны зык. Кожную истоту зямную по имени звать спрабую. Зорку убачыў на ходу, и цяпер за ёй иду. Я король Бальтазар. У мяне ад Бога дар. Я з маленства не лянился, а молился и учился. У моих землях много вод. Там жыве стварэннем род. Черепахи, змеи, раки, и киты, и рыбы усякие. Я их ведаю, люблю, доглядаю и кормлю. Гэта зорка непростая, адчуваю, што святая. А чаму яна святая? Я пакуль яшчэ не знаю. А я, король Мельхиор, за далёкіх іду гор. Я з маленства не ляніўся, а маліўся і вучыўся. У небе зорачка не госць, і імя ў кожнай ёсць, і ў кожнай планеты існуюць свае прыкметы, і ў кожнага свяціла небывалая ёсць сіла, а я тую ці другую назаву, уганарую. Але гэта зорка цуда, а імя ей не здабуду. Гэта зорка непростая, адчуваю, што святая. А чаму яна святая, я пакуль яшчэ не знаю. Мы за зоркаю ў дрог пойдзем смела, з намі Бог. Абмяркуем, зразумеем, праўду высвеціць паспеем, а ісці нам трэба міма да горада Ерусаліма. А вось Іерусалім горад, у якім жыве цар Ірад. Пры парадзе, у кароне, на багатым сядзіць троне. Я, цар Ірад, грозны і вялікі, маю нораў дзікі, захачу адлупцаваць, кату на расправу даць, а не тое, вось мой меч, галава злятае з плеч. І вось Ірад ліхадзей кліча ў палац гасцей. Каралі туды заходзяць і гаворку так заводзяць. Ці ты гэта, Ірад цар, слаўны, грозны ўладар? Так, я Ірад цар, слаўны, грозны ўладар. Хто вы будзеце такія? Госці прышлыя, чужыя? Каралі мы ішлі здалёк, з поўначы на ўсход, прыспяшалі крок. Зорка нас вяла до твайго двара, пан Бог сілы дал, вёстку нам даслаў. Вестачка святая, зразумей якая. Доўга думалі, гадалі, пазнавалі, вырашылі. Сэрцам вестку зразумелі і табе сказаць хацелі: у тваім Ірадавым царстве, іудзейскім сакратарстве. Нарадзіўся і з'явіўся Божы Сын і Цар цароў. На сустрэчу мы ідзём і ў дар яму нясём ладан, золата і міру. Я цар Ірад, грозны цар, гэтых земляў уладар. Маю гонар вас вітаць, вёстку дзіўную прыняць. Той, хто толькі нарадзіўся, у маім царстве аб'явіўся, будзе большым за мяне? Ён вышэй за ўсіх цароў. Дзе радзілася дзіця? Хачу ведаць гэта я. Можа, у тваім палацы? Мусім мы ў цябе спытацца. Што я чую? Што такое? У маім царстве я на троне. Запытаем святароў. Ім вядома мудрасць слоў. Гэй, генерал! Слухаю цябе, мой цар. Дзе нарадзіўся той цар? Што ад Бога мае дар? У палацы ці ў хаце? Сярод бедных або знаці? В старых книгах написали, как запомнили и знали. Вифлеемом тое место, там указано, зовется. Што? З'явіцца ў Віфлееме? Так, Мне магутнаму замена? так. Што рабіць мне? Што рабіць? Адшукаць, знайсці, забіць! Вы цяпер туды ідзіце і дары свае нясіце гэтаму цару цароў, а пасля сюды ізноў. Вы вяртайцеся без слоў. Я наладжу пір гарой. Паглядзім мы, хто герой. Горад я хачу наведаць, месца слаўнае праведаць, падзівіцца, пакланіцца, хто пасмеў тут нарадзіцца. А я Ірад, грозны цар, гэтых земляў уладар. Пачакаю, пагаджу, на дарогу пагляджу, каралям тром дагаджу, пачастую, падсілкую, ім ніколі не дарую. А вось пастухі авечак прыпыніліся ля рэчкі. Дзень быў цяжкі, самавіты. Будзем спаць мы, як забіты. Не паспеем схамянуцца, кліча сонейка прачнуцца. Что я бачу? Мне не снится? Дивное светло искрится. Что я бачу? Что это такое? Бяжым, бяжым! Я анёл, пасланы Богам, вестку вам нясу з дарогі. Пан наш Збаўца нарадзіўся, на свет белы аб'явіўся. Вось якое хараство, Хрыста Бога раство. Пастушкі, вы паспяшайце, добрым словам прывітайце. Мы хоць сёння ў дарогу, пакланіцца сыну Бога. Толькі вось бяда адна, падарунка ў нас няма. Ані сыру, ані шерсти, молока няма занести. Знайце, золата і міра не заменяць веры шчырай. Пастушкі, вы паспяшайце, чэсць, хвалу яму аддайце. Вось ён горад Віфлеем, месца спрэчак і дылем. Тут Хрыстос на свет з'явіўся, нам на радасць аб'явіўся, не ў палацы, у хлявочку, асвяціў нам цемную ночку. Вера ваша непахісна? Непахісна, гэта існа. Ну, тады ў хлеў ідзіце, на дзіцятка паглядзіце, падзівіцеся, пакланіцеся. Пойдзем, пойдзем, хутчэй, хутчэй! А зараз нашым падарункам для народжанага Езуса будзе спеў каляды. Thank каралі ідуць здалёк, прыспяшаючы свой крок. Анёл іх ветра сустракае, да Ірада ісці забараняе. Хто вы будзеце? Адкуль? Каралі мы ішлі здалёк, з поўначы на ўсход, прыспяшалі крок. Зорка нас вяла, веру нам дала. Сталі на калені, дзіцятка, гэта Бог, удзячна плоцім доўг. У Іерусалім спяшаем, да Ірада ідзём, каб навіну святую яму прынесці ў дом. Я анёл, пасланы Богам. На душы маёй трывога. Не ідзіце міма горада Ерусаліма. Шлях вам іншы пакажу і ўсю праўду раскажу. Ірад, цар, не есць, не спіць, марыць Езуса забіць. Ірад цар моцна сярдзіты, крывёй твар яго наліты, думка ў галаве адна, як забіць яму Хрыста. Я, цар Ірад, грозны цар, гэтых земляў уладар. Куды зніклі каралі, што ў Бетлеем ішлі? Генерала мне сюды, недалёка ад бяды, гэй, генерал! Слухаю цябе, мой цар, я ў бітвах паю. Слухай, верны генерал, сабяры мне войска вал, у Ерусалім ідзі, Езуса, дзіця знайдзі, знешчыць лепш дзяцей усіх, гадавалых і малых, усіх пад корень выразаць, мне спакой нарэшце даць. Я ў бітвах ваяваў, радасць перамогі знаў. Але каб дзяцей малых, мы мяне падводзіць злых. Што? Цар вялікі, ваш загад выканаць заўсёды рад. У слязах Рахіль гаруе, а анёл яе шкадуе. Не хаваю слёз няўсцешных і па дзетачках бязгрэшных. Рукі Ірада ў крыві, іх няма, а ён жывы. Ах, няўсцешная Рахіль, раскажу табе я быль. Дзеткі тыя не ў зямліцы, а ў Божай святліцы. У райскім садзе душы іх, з уцяшэннем для жывых. Маці зберагла Хрыста ад падкутаў і ад зла. Ірада нядоўга жыць, час расплаты прыбяжыць. Прадстаўленне на зыходзе, сабірайся, мой народзе, славу Езусу спявайце, падарункі яму аддайце.